Abanto baminto abagusii negento ekebe mono getabwenereti gokorekana, ng'a intwe ase intwe togoitarania amanyinga. Tware goteba ng'a nonye mbari tokorigia oboraai bonde bwensi, obe nobogabana otagete, obe igo otagete koba omonene o Kenya, obe igo otagete koba omochumbe, omanye goitera amanyinga gose kwarenge omoraai buna abarai aba baitera amanyinga. gose nakanga okoba. Eri nerahana enene okoragererigwa gochia ase bare pamoja ne chifamiri chiabo. Tware koboria abanto baito ba Gusii komoranche abana baito. Tobeke omorembe ase tore, tobeke obwanchani, ekiagera ase obwanchani botari nomorembe, kende gionsi ngekonyara gokorekana. Buna twakina, igo twamanyete omochie oito o Keumbu, ng'a nase ebiasara bigokorekana, kera oyomo oito ekero agoeta, gwatenena kwagora chinyanya, gwatenena kwagora amatoke, gwatenena kwagora ebitunguo, chiafokado, pamoja na ebinto binde bigotoka aria Keumbu. Aria noho abang'ina abanyabiasara bare kwerigeria chibesa basomie abana babo, naende banyara konyora amatumisi ande y'enka goetera ebiasara bare gokora. Ekitendo keria abarai baria babere bakorete, nigo basarete keumbu, omochie oito konya twogwetogeria gusii mpaka bono egocha kogera ng'a banto mbagotaka gotenena ase enamuna eria esegi yabeire enene. Komoranche abana baito, nonya mobwati gasi tware kobaboria, mobe abaturifu. Ebinto nebinge morakore bibakonye, bikonye chinka chiaino, kobua gochia koegwa siringi mia tano, gosaria omorembe, goitera amanyinga.